Li no cov phooj cov ywg na, cov npam npeg, suav dlawg saib ne, kuv mus cuab tau ib tug qab qus hab mus cuab tau ob tug fooj twm no na, coj lug txug tsev coj lug ua noj, tshaib plab tshaaj li, moog tau ib hnub ib mos es tau ua li no xwb. Ua cov nqaj fooj twm no noj rau ib ntsis ho li mam rua ua cov nqaj qab qus noj na. Vim cov qab qus ne, koj tseem rau tej hlaab tej hab tseem tsis laib ces yug ua cov no noj rau, ua cov no noj ua ntej rau, ho li mam ua cov kws qab qus. Ua no xwb cov phooj cov ywg, mej tuaj nrug peb tsham nrug peb noj na. Peb noj xwb, mej nyob dleb dleb li mej tsis tau nrug peb noj los nim nuj peb sib ntsib thaum twg peb ho li rua sib yum sib noj na, sib tshaam na cov phooj cov ywg na. Mej nyob saum huab saum cua no los mej pum los mej xob xaav caag na. Mej xob xaav caag rua kuv na. Nyob txom txom nyem no xwb, mus khwv noj khwv haus no xwb cov phooj cov ywg. Peb lub tsev zoo no xwb cov phooj cov ywg. Tsev zoo zoo no xwb, qhov no tseem yog tom tog tsev lawm, tom tog tsev zoo no xwb. Peb lub zog tsev zoo no xwb cov phooj cov ywg. Zoo no xwb, nyob teb chaws txom txom nyem xwb, nyob teb chaws txom txom nyem xwb. No yog peb yog tus noog dleb no ne, tus no yog noog dleb ne. No noog dleb. Peb teb chaws nyob txom txom nyem no xwb cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, txiv yij txiv ntxawm nyob rua txhua txhua lub teb chaws na. Peb lub teb chaws zoo no xwb, peb lub zog zoo no xwb, nyob txom txom nyem no xwb. Qhov no mas yog Moob tej Moob tug tiag tiag, ua zog Moob tiag tiag. Tus no tseem qus heev. Tus no, qhov nis muab tus tod coj mus cuab los, tus no tseem qus heev os cov phooj ywg. Qus qus li dlha peg dlha nrag li. Koj yuav qus lawm ne me noog. Peb nyob zoo no xwb cov phooj ywg, nyob txom txom nyem li no xwb. Nyob txom txom nyem, peb lub tsev no xwb, yog lub vaj lub tsev zoo no xwb. Muaj maiv tuaj mas ees, xab muaj maiv qhib qhib maiv. Li no cov phooj cov ywg, peb ua mov ib yam li kws ncuav qaub no noj xwb, peb muab mov rau no, ces peb cub rau ntawm no, cub rau no, cub no ib pliag sav ces peb tseem noj xwb. Hmoob tej Hmoob tug ces zoo no xwb cov phooj cov ywg. Cov no yog mov nplaum a. Peb yog mov, cov no yog mov nplaum ne cov phooj ywg na. Mov nplaum ces peb ho cub ua li no ne, ho yog mov txuas ces peb tsis cub no ha. Mov txuas ces peb kuj ua rau nrog cov lauj kaub no, ua rau cov lauj kaub diam ntawd. Ua rau cov lauj kaub diam no. Yog mov txuas ces peb ua li cas no, peb muab lub lauj kaub diam no ua. Nyob noj zoo no xwb cov phooj ywg. Kuv lub tsev lub no xwb cov phooj ywg. Nyob txom txom nyem no xwb. Koj dab tsi puas los? Nqa nas ncuav noj. Li no na, sim no peb npaj coj mus ua noj na. Sim no peb muab cov nqaij nas ncuav no npaj coj mus ua noj na. Ntxim qab tshaj kawg nkaus. Qhov no yog ob tug. No, tseem mus ua lawm, tseem coj mus ua lawm. Tseem coj mus ua rau peb. Tseem coj mus ua na. Tseem coj mus ua. Ntxim qab tshaj kawg nkaus cov phooj ywg. Ntxim qab tshaj kawg nkaus na. Koj muab ntsev ntau los puas? Ntxim qab tshaj kawg nkaus. Ua li cov ywg na, peb tav lub sij hawm no li mam npaj tau ua los noj ua los haus. Peb ua los no ne, kuv ua tau lawm, kuv ua tau los sav lawm. Noj no xwb, lam noj txom txom nyem no xwb. Zaub hab mov hab ho ob tug nas ncuav fooj twg ces muab ua tau sav no na, coj lug noj na. Ho cov no tsis yog ntsuas ab na. Peb noj zoo no xwb. Về đây bà, không ở đây. Tsis nyob no lawm. Tus no tsis yog kuv txiv na. Tus no tsis yog kuv txiv nkaus cov phooj cov ywg. Tus no tsis yog kuv txiv nkaus, kuv txiv hu ua Yawm Thoj no. Yawm Thoj no. Tus no tsis yog kuv txiv, kuv xyoo no kuv txiv muaj 83 xyoo lawm. 83 xyoo. Tab yog kuv txiv ces kuv txiv kuj nrug kuv tus kwv nyob ne, kuv nyob kuv lawm ne. Li yawm, tag kis no ho mus cuab tau ob tug fooj twm coj lug ua noj no, hu koj tuaj noj no, nam no ua dlog ob dlig koj xav xav cas ne? coj lawv ob tug coj lug ua zaub los yus tuaj los sis zoo saib kawg. Ua li ko xwb, tso paub has ces yij ko. Ho tus no ces yog kuv tus puj ne. Cov phooj cov ywg, tus no ces yog kuv tus, peb Hmoob sib no ces hu ua tus puj no, ho ib txhia Hmoob ces tus no kuv tus quas puj no. Ho tus me ntag no los ces yog kuv tus tsauv. Tus no ces yog cov phooj ywg, nrug peb noj mov kiag. Ib leeg nyob ib qho dleb dleb hu tsis tau mej nrug peb noj los mej txhob xav cas. Mej ces caum peb lam nrug peb noj kiag na, cov phooj ywg na. Ua tsaug ntau ntau. Ua tsaug ntau ntau. Ua tsaug ntau ntau cov phooj cov ywg ne. Tej thaum cov poj niam twb tsis tau txawj has lus los mej txhob xav cas ne. Peb npaj tau peb pluag mov pluag tshais no ces cia mej suav dlawg nrug peb noj peb haus cov phooj cov ywg nyob saum huab saum cua no. Nyob dleb dleb los peb lam hu hu mej los tej thaum peb lam hu lub kis lub cai xwb, mej twb tsis los nrug peb noj twb tsis los nrug peb tshaam los mej txhob xav cas ne cov phooj cov ywg. Tsub rua mej cov phooj cov ywg, peb lam thaij duab dlog dlig no xwb los tsis txaus saib los mej lam siab ntev saib na, mej siab ntev saib, mej txhob txhawb nqa rua peb. Nim hnub peb ua peb lub neej no rua pum kev lawm los peb muaj ua mej tsaug ntau ntau heev li cov phooj cov ywg nyob saum huab saum cua no ne. Cov niam cov txiv hab txiv yij txiv ntxawm, cov phooj cov ywg nyob saum huab saum cua no los suav dlawg txhob xav cas pab nrug peb txhawb peb tej video no hab na, lam thaij ua dlog ua dlig los mej txhob xav cas na. Peb nyob zoo no xwb cov phooj cov ywg. Tej no no xwb. Qhov no peb tej no peb yoom qhov cub no xwb cov phooj cov ywg. Tsub rua mej cov phooj cov ywg, cov niam cov txiv, cov yij txiv ntxawm suav dlawg txhua tug nyob thoob plaws lub qab ntuj no, mej ho rua ntsib txuj kev noj qab nyob zoo nawb. Peb ho rua ntsib daim video qab nrov tom ntej nawb. Ua tsaug ntau ntau rua mej txhua leej txhua tug nawb, mej ho pab txhawb nqa kuv hab nej ho saib kuv tej YouTube no hab nej ho saib kuv tej video no los ua tsaug ntau ntau mej os. Thaij tsis los zoo lawm los mej lam sis saib sis saib xwb nawb, es txhob xav cas nawb. Ua tsaug ntau ntau mej heev os txhua leej txhua tug nawb.